rin na rin ako na ini. Prilay lang akan na kay Hanilabu. Nama sampurna kung bila alok siyan. Nakadinden o gaganatan yan si isang kutuwa darpayan. Kakalo-kalo ko na nabaso papakalipat na ububuma katadam. Sa amin sa bapa sa darami, amang amin bilang ataw si isang kaya patapungang punguranaw. Sa ati kurung ko na arikulay a Princess Hanilab sa titangkay ni Bunsa Sudi sa wasalam. Sa kau ang ni prinsesa nila bumatay dekat. Maka dia rina-rina na ipalila de ilang sa walaya kadiro waria kenala di habibi aku. Kenapa hari sisa nila benatatanu di neiyumah. Nata manake abiya kena idulak. Nakaso pamanasuan unay nasa kopag na yutang. Wapag na kapeng na torumbu nuladak na idulak. Saka abiko ulang inakatawa ni upamana benar kagumian tak apa penananak. Sedepan walau dan amuran dan solo kena kadita dan pakat timbang aku datupai ni urutan. Kama dia ide ni maparorumba. Kenapa prinsesa nila benatong airi bunak wow. Kai pun sapa genai napa genai nama reina. Onata tinu beritu mana kapal ni
nasa sarabu sama teuing. Inapi seru baka bedenau lalau sakadeneran ane perincisan ila bakato muai gena tangku sudah surutan tahun. Nami sumbo sama lenggi inao wekaranun tanian sakapurungan tanian sadiruna kesibun sote nao pemanu besilegami songasa mine inang nala dia bibi karena upamanu betuman nada aduna pagelina lene kasung sugelewang demang alele na busoki gele debi nambuna natomu air den mini deyondu aku mana malinga wae genai tataro samarino sai siaga naranu den sai mantuna ayaku nadei dina pagli nalina kali bugi kurage akada tugu dina kopan de mana kali ngawige anak kerenden di kerenden anak itu lesagi nawa wanila girang nao pemanu batomana bina pegeliainali inakitu gelinutam begagoku deratanu lampu matai degan matang kemiirwi eki pakwina yuniyo kopepegura durada namatai deken nasoka membuka nunggu nadedenan di direga bunani anak perincisan ila benatomu ai pikir kade nabung kade neraranu nasoki kasoyu bengesang aku kapap magu nakapap magedeta magyo nakegen anasaka mabukanu nakaderi umi yata manakia biumi napang nimi kerang kanu aso marinau
ada belama deyan nakasar di begele na sokalu de nore nari kemai lai beken pangangan de makasekamana sopi lombi ya de kupa kau benade paka ora gisana ya buri dosa anami ya siruku pemana la dihani lebih sakana nauni wana nagi usanu budi ega purun tadi tapurung anaka dede wayan tede ano mangatong anai tano nami apa mikirami ya bumi dena panalani pamakakelesan ebu kursa karendi mana rata ginawata tigi hani labin nanawe supe pikiran kesusana tagoweni inasana tadi ni manto pada iku gia narandine naken sabudine salam rakanu